abantu ikibaremeyise kupika ingiro mu bucwezi nari kwetegereza bucwezi kuturi kuba ntugamba umuntu wajyote ntahazagarakaho bunyakare omuntu ateka ngo utakuza kurya bweme nkuko bunyakare wawe buri omuntu ateka ngo utakuza kusiga lipstick nko bunyakare wawe buri omuntu ateka ngo utakuza gukora bwa maraya nko bunyakare wawe buri omuntu okirebe ebye biroho wareba netahuni wareba n'imotoka wareba no kwekunda wareba na buri kimwe cyona hati woteka ngo ubucweze bari kugambire yo bunyakare teshemereire ibintu byo bishemereire haze wishemwe ebiti bishemereire kureka ezo wevuze ziturukurabamo ege myoyo nari yagamana guturukurabamo negahindura mindsets zeitu tuteka ngo icyo kiruho nicyo kirungi kukire kiturabirimo tuteka hata bakiba tukoreire nka generation kamba example okurga 12 kucyo bwirobo hariho ikintu kitwatahiremo ekitutaketegerezaga ekituri kuteka ngo tukakorakorana kandi tutakumanya eiza kikakiri kirungi nari kikakiri kibi ejo ni essential eyatandikire 12 eyo kubonabona eyo kurra eyo kurarako eyendwara zitatwekire eyo busasi eyo munyangaro eyamarugo eyo okubura rezaro eya accident eyemfu ezatwekire nkamagenyi eyamakagarigireho eya buri kimwe cyona kankuretere essentially urebe kuturi kutaha mu kintu ito tukateka ngo tukiriyo munsi tukigenda nensi yetu kunuya essentially yahindukire ebintu biri kubane bitwijaho bikirga kubireba tutandika kumanyira kugira ngo nibyebyo tubikiriza no bukiro kubakiriye kibi tukikiriza tuteka ngo turiyo musensha niyo nungi konkata kumangu turiyo musensha rembi tukiba twagira mu kintu kindi obura kumanya utinkazo mu kintu kindi woteka ngo uri muri kiriya obusinja weshemu